Shalom, selamat pagi Bapak Inang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Pai maijalohi tarigapan sigano pari bata bani panurang sogot nerion. Pasada hita hurta martongko mahita. Terima kasih puji-pujian maisomba konur name hubamu Bapa. Bani bagal ni pangidopimu apa-apa kolonganmu huban nami. Ari lopus ari, iparguguhi, yurupi, itukol-tukoli jana isarihon hamdohan nami. Mamben boy hanami tongtong Bapa ibagas malas nyuhur mandalani kuluh nami sigano pari. Sogoton pe ipondos hanami madiri nami hubamu huma. Asiham tongtong Tuhan. Nama pergugoy hanami makurcaan horjan nami sigano pari. Nah narusukon ni uhurmu. Bagas Kristus Yesus Tuhan nami jalam rapa kontonggo namion. Amin. Bapak nang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus ijape na siyam marayan manupuan orang sugot nerion. Nabu isisehan nami marhiteo ni channel itu pon. Rigapan sigano paribata sogoton Selasa tanggal 10 Oktober tahun 2020. Tersurat bani buku Rom bindu onom ayat 22 nama katahon sonon. Tapi sonari do bebas na siyam humbani dosa. Dop gabi pambalusi na siyam bani nebata. Adong do buah na siyam puhapasingon. Anjaha ujung ni ayma haguluhan na sadukah ni dokah ni. Kita haganupan bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Maningon takas ibotoh kita. Bahasa sangga itopan ebata jolma na parlobe Adam pakon Hawa sangga lapi madabu sidia hubagas dosa marhahonaan hubani dosa adong dua kemungkinan. Sada sidia lang mardosa na paduahon madabu hubani dosa. Jadi ay maniung takas boto kay paima madabuh ubagas dosa. Jadi boy mardosa boy lang. Tapi dop kosi madabuh jolma na parlobe hubagas dosa. Marhaunaan hubani dosa goluh ni jolma lang mungkin lang mardosa. Ya jadi kon mahoma nagabe balos hubani ala Jahudi na makatahon bani panorang Ijia. Angguhan namion ginopar ni si Abraham si tong doai. Age ginopar ni si dukosi madabu Adam pakon Hawa hubagas dosa. Lang mungkin jolma lang mardosa. Jadi anggo paima boy do lang mardosa, boy mardosa. Tayo dukosi madabu bagas dosa. Lang adong jolma be na lang mardosa. Jadi pasti do madabu hubagas dosa. Ay maase adong zaman na baru bata ay mamarhitihon ni paroh ni Tuhan Yesus Kristus. Alay lang mungkin bejol maboy maluah kumbani dosa ni jana lang mungkin bejol malang mardosa jadi ganup man do mardosa ay maase pro zaman na baru marhitihon ni Tuhan Yesus na mamberehkon diri ni laho paluah kon hita ase inti hakaristenon ta ayma haluahon ta humbani dosa. Jadi bani zaman Tuhan Yesus sonaha bani zaman ni Tuhan Yesus mulak mause hita songon na parlobe ay boy mardosa boy do jolmain madabu hubagas dosa homa boy do malang mardosa ase sonay alani ibagas parguluhan taon. Age PHP dong maihopkop Tuhan Yesus kita. Dong maipaluah Tuhan Yesus kita kumbani dosa ta. Tapi anggo isun suhuni hita do roso-roso ni daging ta. Gabi madabuh do hita hubagas dosa. Artini madabuh hubagas dosa. Lang beroso ni Tuhan Yesus na ihaguluhkon hita. Lang beroso ni nebatane horjaon hita. Tapi rosuh ni dosa. Ay maase bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Ipatakas hubata. Bahasa halak na dop bebas sumba ni dosa
gabe si pambolosi mah bani na bata. Jadi anggo adong halak marsukun hubamu. Aha matandani na doma ihopkop Tuhan Yesus sam. Aha matandani na dumamati Tuhan Yesus manubos dosamu. Paluah konham balosta aima. Lang behita, lang be ahu, mangguluh, mambalosi, rosuh-rosuh ni dosa. Tapi gabe si pambalosi bani nai batama. Jadi puri ini PHP adong na mambahin burit uhurta, siol marah kita, siol manggila kita, emosi kita, ya. Lang be ai be si balosan tahala ni hagadupan ai, rosuh ni dosa dohasa ai. Tapi anggo rosuh ni nebata ai ma, asi mangguluh kita ibagas dame, mangguluh kita songon na narusukon ni nebata, songon titah ni nebata. Jana iparomban hita matongtong parguluhan ta, ubani harosuh ni nebata. Jana ay managabe buah ni hapas singon ibagas parguluhanta. Na ija bani paroni Tuhan Yesus na padua lihon guluh ta lang mungkin be mardosa. Iya. Jadi anggo sangga Tuhan Yesus mungkin do mardosa, jana mungkin do malang mardosa. Mardosa anggo lang ibalosi hita hata ni bata lang mardosa anggo hita gabe si pambalosi bani nebata. Tapi bani ari si magira ipapasing Tuhan Yesus maita bani paroh ni napadua lihon. Ijon ma lang mungkin be jolma mardosa halaniaha. Halani doma manggulu rapakon nebata bani paratas ni. Nah, on mana maningon ipataridah kita ibagas parguluhan ta nagabe buah pasingonta. Jadi porini PHP ni hita manggulu i dunion maningon idinga kita. Bahasa tujuan ni guluta, ujung ni guluh taon ay ma lang mungkin hita mardosa. Alani ay ibagas parguluhan ta si ganup ari maningon do tetap kita gabe si pambalosi na bata. Jadi anggolang na bata na ibalosi hita ibagas guluh taon berarti bani gulukta si magira uhuman mando. Jadi langbe ibagas hapas singon behita. Nah, ay maase bapay nang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Marhitehon ni hata ni bata-bata bani panorang sogoton. Ase lambing takas, janah lambing talar matongon bata. Porini PHP ni dunia on igo ki dosa. Porini pe dunia on gok ibagas rosuh ni dosa. Tapi halani doma bebas kita humbani dosa, marhitehon ni pakop-kopon ni Tuhan Yesus, maningon marjuang jana ipertahan kon hita do tetap guluta, ase gabe si pambalosi bayi ne batama hita, nagabe buah ni hapasingonta, jana hatatalar ni pangarapan apa tengeran ni hurta, bani hagoluhan si sadokah ni dokah ni, nagabe rupe ni haganup halak, nagabe si pambalosi bani roso ni naibata. Amen martonggo mahita. Ajari hamhanami tongtong Bapa. Ase ibagas bagi-bagi ni parlajon parutulon nasusahan do pala nami ibagas kulong nami. Tetap mahanami gabe si pambalosi bani hatamu nama pasingin. Ase gabe parupe matongon hanami Tuhan ibagas sapasingon ado pinasirsirmu maritip pakop-koponmu kuban nami. Jana das kubani gulu si magira pe. Tongon parupe mahanami tongon Tuhan. Marite na ipatalar hanami ibagas parguluhan nami on bahasa ham do tongtong Bapa si balosan nami bani ganupan pargulmiton nami si ganupari. Jana mangguluk manami tongtong ibagas malas niuhur mardalan ibagas rosuh niuhur. Marite Kristus Yesus Tuhan nami jalan merapakon tongko nami on. Amin.
Oras bata ganupan, selamat pagi. Anduar matongon, tandani nadop merdeka hita, nadop bebas kita humbani dosa, ibagas hamardekaon ta ai mahumani ipatarida. Kita malas ni hurta, laho mambalosi, harosuh, pakon, hata ni nebata, ibagas parguluhan ta si Ganu pare. Shalom.